Panalangin tamu ding kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimuar, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric Dutch, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Bobet and Lenny Cruz, Shan and Carlen Dizon, Miguel Cruz, June and Alice Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika and Aliana Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Sikat and Almario family, Adolfo Garcia, Selgo Shoko, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christopher, Christian, Cristobal and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Jeffrens Kayanan, Camille Emmanuel Tolentino, Princess Jasmine, Candice Emma Lopez, Edgar Gatus, Joseph and Lizelle Sapanta, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Oscar Chamzon, Lucito Danganan, Tinoso Bergado family, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Jomar Rivero, Jomar and John Machu Rivera, Mark John and Raven James Pineda, Kenneth De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Desiree Dare, Ariel and Daisy De Los Reyes, Pedro and Juliana Zalonga, Iza Ronquillo, Rudy and Sylvia David, Rainiel and Anna Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Susana and Victor David, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade, Janela, Malig, Cuenco, Serrano, Bailen, Mariano and Febrero family, Benita Cuenco, Carlos Ocampo, Christina Justin Baste, Karen Justin Baste, Christian Ilagan, Jose and Jen Guevara, Jefferson Ilagan, Cindy Alvin Culala, Tony Ilagan, Lito and Chona Manuyag, Jomel Mi Sarmiento. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Judith Ruezo, Marcelina Taruk, Deomar Santos, Adli Jinro, Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Ophel Mendoza, Roslyn May Betwin, JJ and Charmaine Betwin, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, John Kevin and Pamela, Rain Jasper, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronnie Loy and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Maria Rita Angela Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edward Payumo, Emerson Manugid, Lara Joyce, Loy, Joy, John Loy, Loy Jr. and Monette Maglalang, Mark Henner Fajarit, Cherry May and Michelle Ann Fajarit, Arturo Torres Jr., Aaron and Aldrian Kayanan, Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Maria Crisalin Gatus, Agnes Alfonso, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Adelma Evangelista, Raven Nick Sazon, Geraldine Pelayo, Gigi Rodriguez, Mark Anthony Ilagan, Sherwin and Donna David, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Giacomo, Melody, Mike, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Liza Pineda. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Ori Topstein, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Epifania Liangco, Melchor, Jamie, Clarice, and Reynaldo David, April Grace Ferrer, Clarita Gozum, Alberto Roque, Lucina Taruk, Alona Palo, Lani De Jesus, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Nenita Cangco, Anthony Gozum, Rita Tiongco, Wilfredo Basilio, Tolentino Santos, Jose Castro, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Emilio Gozum, Celedonia Borlongan, Candace Sibug, Angelita Dabu, Estelita Ocampo, Mirna Manalo, Salvador Garcia, Carmelito Altarejos, Raymond Paulo, Adonis Ilagan, Marcelina Saucelo, Virginia Galibo. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Erlinda, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Jorge, Nenita, Miguel, Pasencia, Cecilia, John, Annie King, Loreto, Corazon, Jerry, Danilo, Cora, Nuring, Pido, Joji, Ronnie, Jesse, Tony Boy, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Benjamin, Aurora, Fulgencio, Jenny Bell, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Carol, Iscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Boy, Let, Jerry, Benjamin, Lito, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Erlinda, Cap Chris David, Alberto, Rodolfo, Reynaldo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Pascual, Catalina, Ricardo, Jomer, Carlos, Modesta, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Ernesto, Alfonso, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Carolina, Edna, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Corazon, Isidro, Antonio, Eulalio, Angel Senior, Ramir Senior, Peregrina, Amelia, Paterno, Ventura Senior, Victoria, Maria, Pasiano, Pasial, Catalina, Ricardo, Marisol, Carolina, Alfonso, Eduardo Yap, Gilbert, Remigio Flores, Guadalupe Manlutak, Joel, Lodi, Angel, Lino, Macaria, Aquilina, Macario, Fernando, Deogracia, Maria, Alejandro, Luisa, Josie, Lucina Bituin, Elizabeth, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Elizabeth Pineda, Felipe Gaza, Manuel Garisaldi, Bienvenido, Cristita, Bernadette, Eduardo Sibug, Anthony, Sofia, Wigberto, Bernadette, Nica, Raquel, Curvy, Gregorio, Gina, Marina, Sammy, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Jose at Benjamina Alfonso, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. mipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gising na, mipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kaniting katlung Domingo ning Adviento, ing pamanaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, agkatan na katamu ning Santa Iglesia ing tumula tamu, magsaya tamu, uling ing panyatang na ning kekatamung Talapagligtas, tutu neng malapit. Anya ing kolor pu ning katlung kandila, pink ya, kolor king Santa Iglesia na mangabaldugan pag-asa, kapanayan, matulang pamanaya king pangabait ning Ginu. Anya, ibuklat tala pu ring pusu tamung mitmung tula king Dios. Matula tayang pasalamatan king pamantabe na kekatamu at king pamamieng mialiwang regalu karing familia tamu. Pasalamatan tayang mitmung tula ing Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nu ke migkulang keka at karing aliwang tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mu nung nanu ing sukat ming daptan. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Espiritu Santo at king api, ban abayu mi ing kekeng sarili at ing kekaming yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a sibul ning sablang tula, bustan mung ing tula mu maging tula mi ya mu naman, ing lugud mu maging lugud mi, ing pamananggap mu kekami maging masaya mi sanang pamanyalubung karing kekeng kapatad. Kayabe nang Jesus a atyu busal mi, libutad naman ning kapagsubukan, maging masaya ke sana karing komunidad mi, at makatakman king alang kupas a ligayang sidia mu para kekami. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion. Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu inalila na na ing atul a misaldak keka. Tinabi na no ring kasalang mu. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal mu. Ala nang dewakan a sukat mu sanang pitakutan. Potang miras na ing aldo ita, miras ing anti kanining amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut, ding takde mu e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu. Metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya, magsaya ya't tumula keka king keyang lugud, ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak bipnung tula king uli mu, antimo neng aldo fiesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa, dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ning keyang memalen. Itamu ngan pu. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kayung masaya. Usal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung makayagum king Ginu, at iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla. Malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king abut nang isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, yang papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan, ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing maki aduang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninuman ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la kaya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag at kitnan de, Maestro, nanu ing daptan mi? Pekibat na karela, E ko sisingil sobra king sukat yung singilan. Kitnan da naman ding mapilan a sundalus, ngara, Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, E kayu kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan ning puersa o king uli na ning pamanakut. Managyu na kayu king sueldung tatanggapan yu. Ing kapanayan da ring tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Anya nganang Juan karela ngan, Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a maygit upaya kesa kanaku, datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu man karing tali ning kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampon king api. Daralanan ne ing kayang sabungke, ba nang daran at ikawani ing trigu king sepu, at tipunan na ing trigu king bangan at dulukan ing sepu king aping e mamatda kapilanman. King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang panaral na karela ing mayap a balita. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman kanaku. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. Kareng ngang paka-pink ngening aldo ngeni, mayap a oras pu. Ini pu ing kolor, agpang keng liturhiya tamu, or lengguahe ning Santa Iglesia, kolor ne ning kapanayan, ning masayang pamanaya king malapit nang panyatang ning Ginu. At deng ngang pamamasa tamu pu ngening Domingo, metung la sasabian, tumula kayu, magsaya kayu. Ketang mumunang pamamasa ning propeta Sofonias ngana, kulisak ko king tula, o anak a babai ning Sion, kulisak ko king tula. Ketang dalit a pakibat makanyan mu naman pu, kulisak ko king tula at saya, uling atyu ya ing Dios busal tamu. Ketang kaduang pamamasa, makanyan mu naman ing sasabian nang San Pablo karing tau Filipos, tumula kayu sanang parati, sasabian ku kekayu, tumula kayu. Balamu, ini mung ebanghelyu yang ala king tono. Ini pung wirdung propeta, naka makapiblas mung balat animal, balamu e ya masaya. Sabian na, mabinyag kayu, sisian yu reng kasalanan yu, ninuman ating imalan, idake ne ing ala, e ko manyingil sobra. Ot balamu seryoso ya, e ya matula, kalupa da reng atlung minunang pamamasa. Pero bali pu, kabang babasan ke ining Ebanghelyo nang San Lucas, I was reading between the lines, ikit ku pu, sasabian nang Juan, tuturu na kekatamu, nanu ing simple, tutu, at malalam a tune tula. Retang ngang pamamasa, sabian tamu, tumula kayu, tumula kayu. Kaybat keng Ebanghelyo i Juan, sasabian na, nanu ing tune tula, makananu tamung tune makapagsaya. At makananu? Simple mu pu. Mumuna ini. Sabian nang Juan ngana, itang ating aduang imalan, idake ne ing ala. Itang ating sobrang pamangan, dinan no ring magkasakit. Nanu pung buri nang sabian? Ing tula, tandaan niyo pu ini, ing tula is better served when shared. Magiang tutu ing tula tamu, potang biasa tang magbahagi karing aliwa. Minsan pu ketang dati kung parokya, atin ke pung squatters karin. Talagang squatter la. Reng ngang makatuknang karin, bat la Samar, Bisaya la, bat la Mindanao, Muslim la. Sibianan na ku ning barangay captain, "Among, e ka lulub karin, e na ka lumwal mabie," ngara. Pero e ke pu pekiramdaman, linub ku, at ing minuna ming gewa, kinumbiran mi la ngan deng ngang anak da, ban ituki mi la McDo. So, mig-set keng date, sinabi mi, munta la parokya, maniblas la, ilibri mi la McDo. Deng ngang anak da pu, reng squatter. So, dintang ing aldo, pepalto la pu reng anak. Ay, talagang pakapiblas la ngan. Balu mung balung squatter la. Itang t-shirt da, malwalas ya karela. Ing short da, mibubulus ya, makatali ya mung tali. Deng tsinelas da, e la paris. So, ita ne ing best dang piblas. Okay. So, nakekatula, tiki mi la ngan McDo, malapit ya ketang dati kung parokya. Peg-order mi lang mangaragul a hamburger. At isipan mi talagang excited dong buklat at talagang lamunan da la rening hamburger, uling kanita la pa mu pu milibri McDonald. Anyang ikwa do pu ring hamburger da, rening anak, banayad dong pakakalala ing biklat. Kaybat kinua da la, mangislap la mata, kaybat kininis da la mung ditak. Balamu mariri ra, kaybat binili da la, saka do kunwaring babalut pasibayu. Mebigla kami, kitnan mi la. E yo buri deng hamburger. E ko siguru sane, kanyaman da rin, o te yo pengan, e ko matula, atin kong hamburger. Balu yu pu ing pekibat da ring anak? Tatagan mi la pu reng kapatad ming melakwan bale. E? Tatagan mi la pu reng kapatad ming melakwan bale. Balu da rening simpling anak, nanu ing tutung tula. Ali mu itang makuswelu ka, ikandili mu, ali. Nune balu mung babahagi nung nanung atin ka karing aliwa. Ita pu ing tutung tula. Atandan ku nyang mangalati kami. Nanu ya mu pu ing obra nang tatang ku, kalulu kami kanita. Keng kami mung apartment makatuknang, pitu la pung atang busbus deta. Potang maglutu ya i ma ku, atandanan ku. Tambing yang mileleng metung platu, dinan ne ketang bayung lutu, kaybat payatad ne kekami keng siping bale. E ku aintindian kanita, mimua ku kang ma ku, "Ma," ngaku, "karitak na namu ing pamangan, pamie mu pa." Ay, ali, ali, ngana. Kareng siping bale ini, ngana. Ala ke pung akarapat kanita, nune atad mi. Balu nang ma ku, nanu ing tula ning magbahagi. At kaybat na nita, ikit ku, biasa ya pala i ma ku. Kasi ing siping ming bale, mas makwalta ya kekami. Potang dinan neng platu, dinan deng mas maragul, mas dakal a ulam, ipasa da ne naman kekami, misamsama na kekanita. Tama yan. Pota pung maligwa tang magbahagi, dodoble ing tula tamu. Anya, lonyo reng kamag-anak ta abroad, lepitan mi la mu, kamiting mi la mu napun kayabe ring fiesta committee, agad lang babie. Uling tula da ing babahagi ing grasyang tatanggapan da. Ita pu ing tune tula. Anggang aku pu neng kai, dirinan yu kung pamangan, sobra-sobra neng kai, e ku agyung kanan. So, nang gawan ku, panupaya da pu ring mamie, tahimik kung ibalut, pamie ku rin karing mas mangailangan. Ita ing tune tula. Balu tayang bahagi karing kaparang tau. Amen? Amen. Kadua pu. Anang Juan, e ko manyingil labis-labis. Magkasya na kayu nung nanung atyu kekayu. Okay? Ing tula pu, simple ya mu. Ing tula, e naman kailangan maging mal at maragul. Ing kaisipan tamu, tula potang atin tanang masanting a sakyan, potang makapal tana bulsa, potang maragul tana bale, potang asasalita mu ing gamburi tamu. Lilipas mu pu ita. Nanu ing tune tula, nganang San Juan, simple mu. Kalupa na ning tula ning metung a anak, e mu asali. Kalupa na ning metung a payapang taung matudtud, alang pakialam nanung malilyari king paligid na. Mekumbira ku pu minsan para mamie talk karening CWL king Cagayan, king Mindanao. So, buung bengi ku pung susulat keng nanung sabian ku, isipan ku, keng eroplano na ku matudtud. Maygit metung mu rin oras pu kanita ing biahe, Manila angga king Mindanao. So, gewa ku pu, sadya na nitang ibie kung talk karela, minta ku keng eroplano, sinake ku, linawe ke luklukan ku, at sidya keng masalese, ba na kung painawa. Ararap ku na ing tudtud ku, anyang bigla ya sulapo ing eroplano. Zing! Kasulapo na ning eroplano, e ku ya pansin, atin palang anak keng gulut ku. At inyang sulapo ing eroplano, ining anak keng gulut ku, "Wa! Wa! Wa!" Mengatakutan ya, lang tuknang ing kiak na, gulisak na, "Wa! Wa!" Ay, e tuknang, maski inyang sinulapo na ing eroplano, e pa tutuknang, wa! Megulu ke ngan keng eroplano. Ano, karakal, mialiwa la sa suggestion ing aliwa. Kandungan ke, kandungan ke, tera ke, ano metung, tera ke. Di, ay, ini mansanas, di, ay, ini kende. Ay, dinan yang wawa king kanuan pota meyusug ya. Ay, tama kanya. Pero e pa rin tutuknang, wa! Wa! Ibat pu, e ke apansin ining siping ku. Mga 8-year-old yang anak a lalaki. Daramdaman neng mangaga ing anak keng gulut na. Ing gewa na pu nining anak a lalaki, pepalbug ya keng luklukan na, kaybat minggulut ya, and then bagya-bagya, erapan ne ing anak ngana, "Ulaga!" Kaybat sinalikut na ne na naman. Kaybat minukyat yang bagya-bagya, "Ulaga!" Kaybat sinalikut na ne. At ing anak, anyang ikit ne, megumpisa yang meili. Tinuknang yang gagaga. Ha? Mialiwa na ke ngan sa-suggest. Aku sa-suggest ku, teye tumbukan ba niyang matudtud na. Ne? Ninu mekaisip ketang bulaga? Etong anak a malati. Ing tutung tula, simple ya mu at e dapat mal. Kalupa na naman ning tula ning taung matudtud, alang pakialam. Napun pu, medyu marok ku daramdaman. So, ing gewa ku, patingapun kung migkera, migpainawa. Ah, suelu ku, tulang e mu asali. Kaybat na nita, masikan na ku na naman migmisa itang 5:30 ning gatpanapun. Deni ring tune tutung tula a manua nang San Juan. Tulang balu meng babahagi, tulang simple ampon tutu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. E ku balu nung akuwentu ku na ini kekayu. Minsan pu ating aduang anghel king banua. Medyu mainip la. Magitnong 2,000 banua king banua. Ngana ning metung anghel kening kayabe na, "Mainip na ku keti," ngana. "Ala tang gagawan, nune magkanta nang magkanta, mamangan mung mamangan, arapan ya ing Apung Ginu. Medyu makasawa na," ngana. "O nanung buri mung gawan?" ngana ning kakaluguran nang anghel. Ngana. "Te ta subukan mipate. Maluat nang alang pate keti banua. Sige, mipate kata," ngana makain. Kaybat ining kaduang anghel ngana, "Akalinuan ku na makananung mipapate, Maganakangan kasi keti banua, e ku na balu makananu mipate. Ay, ngana ning metung, saguli mu, alben ko ring tau Betis, saguli lang mipapate, makanini mu, ana. So, ing gawan ta ngana, kuma kung batu, kanake pilatan ta. Kaybat sabian mu, kanaku ini. Kaybat makibat ku, ali, kanaku ya. Kaybat na nita, mipate ta na. Wo, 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 ngana ning kaduang anghel, masanting ini, ha? O, sige, sige, magumpisa ka, magumpisa ka. So, kinanua ing batu, kena de pilatan da, at ngana ning mumunang anghel, kanaku ini! Mekibat ing kaduang anghel, e di keka ne. At meyari ing mumunang pate king banua. Tumula kayu ngening Pasku, ngara ring pamamasa. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni king Dios deng panalangin tamu, nga tamung maus kaya, Ginu, ika ing sabla ming tula. Itangan pu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king Santa Iglesia, ban parati neng ipahayag ing Ebanghelyu, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimla nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, ban pasibayu nong dinan pansin ding tau at abalik king diwa ning tula at saya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing kalulu at daralan kasakitan, ban apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing anggang Kristianu, ban mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Francisco at Celedonia Santiago, Juanito at Maribel Kayanan, Ekham Kaur Chigyatia, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Lucia Gozum, Luciano Kiambao, Joey De Leon, Claire Ann Marie Garcia, Lucila Danganan, Irene Gozum, Cornelius Ducut, Juliet Alfonso, Arsenia Evangelista, Teresita Roque, Marta de Dios, Matias Zacchaeus Kayanan, Irelan Claire Sikat, para pu king kapasalamatan nang Manny Santiago, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Lolita Aboy, Zenaida Carlos, Clarita Henson, Doktor Vince Macalintal, Among Sito Sison, para pu king kaladuan nang Juan de los Santos, at para karing banal na pag-aaral, at para pu king minyindi king katlung kandila tamu ngeni, i BJ ampo i Fatima Dolly Manlutak, para karing karelang familia, at para kekatamu ngan pu, tahimik talang ipanalangin ding sarili tamung intensyon. O Dios a Ibpa mi, ilako yu sana ing nanuman hinanakit karing pusu mi, ban kanita matula da kang apasalamatan king balang aldo ning bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampa mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ing kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios ing bale ta. Balita ding bansa sinabi ra, para karela ing kewa ning Ginu, karagul ning kewa na ning Ginu, ing kewa na para kekatamu, ing tula mangapnu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing bale ta. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios ing bale ta. Ing panaun ning pamananakan, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamangupul, tula naman king pusu yung sapul, tatanam tamu manangis, dapat mupul tamung mipnung tula. Matula ne ning Dios ing bale ta. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios ing bale ta. Sa ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, mabie saup karing pusu tamu, ing lugud na manalig tamu, ing lugud na meging tau. Matula ne ning Dios ing bale ta. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios, pagmatula ne ning Dios ing bale ta. Dakal la pu ring kapabaluan tamu, e ko pu sana mainip. Mumunang dili, magumpisa pu bukas, Lunes, bawal na pu ing magparada keni tennis court ampo keng gilid pisamban. Sadya ta ne pu ing pisamban tamu para king daratang a simbang bengi ngening Miyerkules. Kadua pu, Lunes ampong Martes, December 13 ampong 14, ala pung opisina ampon alang misa keti pisamban tamu. Again, pasibayu, anting pamagsadya keng simbang bengi. Ing simbang bengi tamu pu magumpisa ngening daratang a Miyerkules, December 15, ing mumunang simbang bengi alas 7:30 ning bengi, 7:30 PM. Kaybat itang December 16, misa tamung ganing aldo, 4:30 ning abak. So, adua tamu pu misa kilub na niting simbang bengi, misang ganing aldo, 7:30 ning bengi, ampong 4:30 ning ganing aldo, angga pung 24 ini. Ing mumunang intention pu ampong assignment keng simbang bengi, intention, mumunang dili, para pu karing kamag-anak tamung magobra king aliwang bansa o ring OFW tamu. Ating assignment pu, magdala ko pung delatang pepadala da kekayu, ba ta lang i-offer, ban ipamahagi karing kalulung kabalen tamu pu. Ing kandila ning Adviento, misindian ya pu aldo-aldo, at ing makatutuk manyindi itang bengi ampong abak pu. Kaybat, reng gang sisimba, kailangan de pung pakit ing vaccine card da at maka-face mask la pu. E gana-gana dapat maka-face mask nung bisa kong lungub at simbang bengi, pati pu ring anak a kayabe yu. Face mask pu. Deta pung mitutukan magsadyang almusal ampong hapunan, kilub na niting simbang bengi, makisabi ku pung mayap, ban kanita e na ke lulusub king pibale-bale yu, uling atin pa pung coronavirus, pota miyawat ta pa. So, ing gawan yu pu, pakisabi ku, dala yu na mu pu keni gazebo. Simple mu, nga simple mu. Gang metung mung putahe, ing nasi ikami na pung bala. Para pu kareng mig-serve mu itang ditak a pamangan a pisuluan-suluan tamu pu kaybat da reng simbang bengi ampong misang ganing aldo. Kaybat pu, pasalamat tamu pu kareng miglinis napun, deng Knights, deng EMDC, reng Dalakitan, deng Thursday Group, e gana-gana pu miglinis king patio tamu. E pa pu yari, baka isundu de pu bukas. Dakal a dakal pung salamat king masabal yu para king parokya tamu. Pasalamatan ta la mu naman pu retang mig-donate plastic chairs. Kapamilatan na pu ning Fiesta Committee, lalung-lalu na pu di Ed ampo i Lydia Dizon, Levi Salonga, Josie Rason, ampo i Sherwin Dizon. Kusang lub do pung binye rening plastic chairs, pandagdag na gamitan tamu ngening simbang bengi. Atin pa pung daratang kanyan plastic chairs. Dakal a salamat pu karing gang kusang lub na memye. At didinan tayu pung mayap a oras ing kekatamung cemetery board, 1 year ne pu ngeni. At no kasipag, mamantabe kekatamu, susopan da katamu, ban maging maayus ya ing sementeryu, ampo ining kekatamung columbary. Dakal a dakal pung salamat karing cemetery board. Kaybat na pu ning misang iti, atin lang general practice, ding gang mag-serve keng mumunang simbang bengi. Kaybat na pu ning misang iti, general practice. So, deta mu pu, at, ya. E ku no kailangan ulitan, ne pu. Klaro la? Okay. Okay pu. Sige pu, talakad tamu pu para king tauling panalangin. At para pu king parokya tamu na magsadya kaniting simbang bengi, para pu karing e gana-ganang pari na magal na naman, at para pu karing sabla tamung intention, anyaduan tayung saup ning Birhen ning Guadalupe, na kafiesta na pu ngeni. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen ning Guadalupe, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment yu patingapun bukas, panikuanan yu pung manyulud kongan pink, kaybat maili kayu anggang alang pikatulan. Okay? Salamat pu. Magsaya tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good evening pu.